Good morning, good afternoon, good evening, whatever time you come across my video, whatever country you are watching me from, please don't forget to subscribe, like my video. For my returning subscriber, thank you for subscribing. For those of you who have not subscribed, please try to subscribe, so anytime I put up a video, you'll be the first to watch my video. Now, welcome back to my channel. So today matter wan bring, this one weak me o. This one weak me well well. Hey, okay, man. Make I carry una share, make una come listen. This one really weak me. I really shock. Which wey be say my bone come dey shake. I no fit believe. But nobody is perfect, but this one dey different. So this our Hollywood actor, old school Hollywood actor, na old school na him be. Then they say they don arrest am o. Don arrest am because he go do one small year okoro. Oka Local Government Area. Na the police arrest am. 16 years old girl. Na this actor Moses. Na him arrest o. Na him, I say, make una pardon me, say arrest. Na him do o. The girl say Odafu fit dey o. Na this man come, he first know the man. Maybe they be neighbor. Say the man come say make him come. He wants ask her something. Na him follow the man o. When he come reach the man house, na him neighbor, I mean to say. Na him follow the man. He no expect say this na 16 years old girl. And this man tear a cloth. He scatter the whole koro. The girl sef dey cry. And the girl never fit do osho before. And this man put the osho. Dey scatter the small girl okoro. Scatter am anyhow, yaga yaga, chop her finish. Chop her finish. You no fit talk say this okoro, no be me get am o. No be him get am. He force am. So as he do finish, the girl go tell him parents, ah, for this life, this one no go happen. Then they go police station. And they don catch this our actor Moses. I don't know where the Moses dey go. Rapist dem. Rapist dem. I dey talk am say if I be judge, una come, they come give me opportunity to come become judge. All those rapists, those one wey dey rape people, say I go do them. That's the osho I go cut am. I no go jail them, I just cut their osho. They no go get osho again to go dey rape other people children. Eh? And if I no mistake, this old actor, if he no reach 50 something years, rapist 16 years old girl, they scatter the okoro for am. Okoro wey no give am o. Na wow, nobody to trust. Even though neighbor now, person no fit trust neighbor. And if you see someone with them for side, tell you, you go think say they dey perfect. I know say nobody is perfect. Look at this advanced man. When me dey watch am, me small, shekele like this, I small. When me dey watch am, I go dey put the Moses, the arm robber of okoro, because na arm robber okoro, arm robber of okoro. I go dey put am for now. So now I say make I brief for now for this afternoon. Make I no forget to dey drop my opinion for wetin I dey put for the video wey I dey post. Make una tell me how una dey feel for the video. And make una no forget to dey share me out o. As una do so, Papa God no go let una pocket empty. And make una no forget to dey press that red thing wey dey under. So anytime I go put video for there, you go be the first to watch my video. Na bye bye till next time, wey I go come una way. Make una remain blessed.